Un saludo mi ke duna na kada uno. Awe un bia mas a ta nos dilanti di boso den boso kasnan. Kaminda boso ta mirando aktualmente e programa tan importante manera nos ta bai kontinuá ku e tema di e seyo di Dios. Kaminda awe nos ta bai kontinuá ku e tema pa asina nos por yega na su finalisashon. Pero di una ves mi ta bisa bosonan tur, Dios bendishoná kada uno ku ta mirando i skuchando e tema tan importante aki kaminda e ta di gran importansia pa asina por prepará nos pa e gran dia di binida di nos Señor Jesucristo. Pero manera ta kustumber nos ta hasi un palabra di orashon kaminda nos lo bai drenta e tema tan importante aki. Nos ta hasi un palabra di orashon. Tata di amor, santifiká i glorifiká, Señor, ta bo santu nòmber, awor i pa tur eternidat. Awe un bia mas ata nos, Señor, bo dilanti, pidiendo bo, Señor, pa permití bo Spiritu Santu ta esun ku ta usa nos awe un bia mas, papia atraves di nos lepnan i abo, Señor, move riba kada kurason ku ta mirando, skuchando, Señor, e tema tan importante aki ku ta e seyo di bo, Señor. Tata Santu, awe nos ta bai kontinuá ku e tema aki, bendishoná kada oido, kada esnan ku ta mirando, pa asina nan por wòrdu bendishoná di tal manera ku nan ta bisa danki na bo ku bo a permití ku e tema aki ta wòrdu presentá, pa asina nan por kapta esaki i someté nan mes na bo. Keda ku nos i dirigí, Señor, e mensahe aki tan importante, e studio aki, den nòmber di Hesus. Dios bendishoná kada un di boso un bia mas. Nos ta kontinuá ku e tema tan importante awe, kaminda nos ta ban papia di e seyo di Dios, e tema ku nos tin ki kontinuá kuné. Na e mesun momento ku Dios ta seya su yunan ku e Sabat den nan frenta, kiko lo pone Satanas den mesun posishon? Nos a papia di e seyo di Dios siman pasá, dos siman pasá, kaminda nos a papia tema aki, nos ta kontinuá kuné awe. Kaminda nos ta ban mira kiko ta pone Satanas den e mesun posishon awe. Anto ora nos ta kontinuá ku e tema aki, nos ta ban studia Revelashon diestres, diesseis i diesshete, kiko e ta bisando di un parti sumamente importante ku nos mester kapta, pasobra ya e kos aki ta tumando lugá riba kara di tera, kaminda nos mester ta konsiente i alerta kiko ta biniendo, pasobra hopi bia nos ta mirando e kosnan ta sosodiendo humanamente. Pero Dios ta mustrando e kosnan atraves di su Palabra pa nos por kapta. Ta p'esei nos mester bira hòmber i muhernan spiritual pa nos komprendé esensia ku ta pasando, ya ku ta e enemigu kiko ta hasiendo pa atrapá humanidat den su gara pa bai pèrdí. Pero danki na Dios, Kaminda Dios ta iluminando hende pa asina nan por mira e lus, mira e bèrdat, pa nan por proklamá e bèrdat pa skapa mas ku ta posibel. E ta bisa nos den Revelashon diestres, dieseis ku diesshete, e ta bisa asina aki, Esta, i e ta hasi, diabel ta bai hasi, e ta usando podernan humano pa asina por trata pa ehekutá su plannan. Anto e ta bisa, I e ta hasi ku na tur, chikitu i grandi, riku i pober, liber i esklabo, un marka ta wòrdu duná na nan man drechi òf na nan frenta. Es desir, Lucifer ta bai hasi, usando poder humano, pa nan Traha ku e strategianan aki, segun nan nan ta hasiendo algu sumamente magnífiko kaminda nan por bai pone e mundu bou di un liña, bou di un gobernashon, sin ta konsiente ku ta e enemigu ta usando nan di tal manera pa bai lastra nan na destrukshon. Dios ta yamando nos pa hala nos na su Palabra, pa nos sigui su Palabra, pasobra Kristu Hesus ta bai drenta. Anto e enemigo ta trahando di tal manera, anto e ta sigui bisa nos, e ta bai hasi ku ningun hende no por kumpra ni bende, pero ku eksepshon di esun ku tin e marka e nòmber di e bestia òf e number di su nòmber. Ke men di ora nos lesa e versíkulonan aki, nos para ketu, analisá, ke men di ta bai obligá mundu ya pa adorá Satanas promé ku Dios. Òf den otro palabra, ta bai obligá mundu pa sigui un direkshon. Pasobra fe na ora ku e ta bisa ku e ta bai hasi ku ningun hende no por kumpra ni bende, ku eksepshon di esun ku tin e marka, e nòmber di e bestia òf number di su nòmber, e tin ki kapta mi atenshon pa hala mi bei, trese mi bei, pa mustra mi akinanan ku ta bai fòrsa mundu, pasobra e ta bai obligá mundu di tal manera ku e hende no por kumpra ni bende, solamente ku bo bai di akuerdo ku su sistema, e ora bo por kumpra bo por bende. Anto mi amigunan, e kos ta birando serio i e ta birando un realidat. Dikon e ta birando un realidat? Ora nos para ketu, teknologia a avansá di tal grado, anto si bo tuma nota kiko ta pasando, ya, mundu aktualmente poko poko ta sakando sèn for sirkulashon, ya, ku tur hende mester usa karchi pa swipe pa por paga nan debenan, ya tin paisnan ta swipe so bo por swipe. Ke men di den otro palabra, dikon e ta bai haña su kumplimentu? Pasobra ora detektá ku bo ta swipe so bo por swipe, mi amigunan, si bo no bai di akuerdo, ta konsiente bo por swipe pasobra bo no ta di akuerdo. Anto e ora ei e ta mustra bo ora bo bai pasa bo swipe pa bo bai swipe pa paga òf pa kumpra, ya, bo swipe ta rechasá bo dikon? Pasobra bo no ta di akuerdo pasobra kiko ta pasa nan tin e sistema kontrolá. Ke men di e kos ta yegando riba nos. Anto, nos mester ta konsiente ku e mi amigunan ku Kristu Hesus ta bai drenta. Anto Dios ta spièrta hende promé ku e kosnan bira un realidat pa yama bo na dje pa bo por wòrdu prepará pa su Reino ku ta bai bini. Na e mesun momentu ku Satanas ku Dios ta seya su yunan den nan frenta, Satanas den den mesun manera e tambe ta bin ku su sistema. Satanas lo pone su propio marka. Ya? Ora nos analisá Revelashon diestres, Satanas lo pone su propio marka. E marka aki ta un señal di outoridat di Satanas, algu ku ta indiká ku esnan ku tin e marka a rechasá Dios. Ke men di, ora bo bai wòrdu obligá, si bo no aseptá e marka ei, ta p'esei bo mester sa ta kiko ta e marka di Satanas. Si bo no si bo aseptá e marka di Satanas, bo por kumpra, bo por bende. Si bo rechas'é, ta konsiente, bo no por kumpra, bo no por bende. Pero mi Dios a duna mi e garantia, esnan ku aseptá e siñal di Dios, Señor a duna nan e garantia ku nan pan i nan awa ta sigurá. Ora nos analisá Beibel, semper Dios a kuida pa su yunan. Apesar kon tribulashon por bini, Dios ta proveé pa su yunan. Ke men di, loke ku ta pasando no mester hinka nos den pániko, sino e mester konsientisá nos pa asina nos por ta hala mas serka Dios i wòrdu prepará pa e gran dia di su binida. Ora nos sigui analisá, djasabra, e sabat ta e símbolo di outoridat di Dios. Dikon? Pasobra nos ta mir'é bíblikamente, Dios ta splik'é, e ta papi'é. Pero e djadumingu ta e símbolo di outoridat di Satanas. Dikon? Pasobra e djadumingu no tin e outoridat di Dios ku Dios a outorisá ku mester warda komo dia di Señor. Anto ora nos analisá si Dios hasi un kambio, pasobra tin e teoria ku ta wòrdu bisá ku nan ta bisa bo hopi bia, sí, pero Dios a kambia e dia aki. Mi amigunan, Amos 3:7 ta bisa nos, Amos 3:7 ta bisa nos lo siguiente, ku Señor Dios no ta hasi nada sin ku revelá su konsehonan sekreto na su sirbidornan e profeta. Ke men di, den otro palabra, si Dios hasi un kambio, Dios lo a revelá esaki na su sirbidornan e profetanan. Anto e profetanan komo portavos di Dios, kiko ta pasa? Nan lo a avisá e pueblo, anto den otro palabra, nos lo a hañ'el skibí aki den nan, den Dios su Palabra, ku Dios a hasi e kambio. Ke men di den otro palabra, si Dios hasi e kambio ya di djasabra pa djadumingu, lo Dios a skibié. Dikon? Pasobra e ta bisa nos seguramente den Amos 3:7, Señor Dios no ta hasi nada sin ku revelá su konsehonan sekreto na su sirbidornan, e profetanan. Ke men di ta keda na bo ku bo ta skudriñá e Skritura ku bo ke sigui Dios di e palabra aki. Anto Dios ta sigui avisá nos. Kiko lo pasa ku esnan ku risibí e marka di e bestia? Mi amigunan, Dios stima hende. Ora nos a faya ku Dios, nos mester a bai pèrdí eternamente. Nos mester a muri pa eternidat. Pero Dios den su amor, el a permití su úniko Yu bini na mundu pa muri na abo i ami su lugar pa duna nos un fair chèns. Pasobra el a stima nos ku un amor eterno. Anto kiko Dios a hasi? Ora su Yu a bini, ku ta Kristu Hesus, el a tuma bo pikánan i mi pikánan riba dje pa mi por haña pordon, pa mi por haña miserikòrdia i pordon serka dje. Pa mi por wòrdu limpiá di mi pikánan. Anto e gratitut ku mi tini pa loke ku Hesus a hasi pa mi, ya mi ta entregá mi mes na su amor pa sigui su pasonan. Anto kiko ta pasa? Dios den mesun momento, Dios tin asina pasenshi, asina toleransia ku hende, pasobra e sa ku hende a wòrdu gañá pa Satanas, pero e ta trata na habri hende su huisio pa duna hende e klaridat i komprondementu pa nan sali for e eror. Anto e ta yama nan na dje. Pero ora hende mira e lus, keda risistí, keda sin asept'é, anto Dios ta pone e sentensia. Pasobra ta yega e momentu ku Dios tin ki bini pa e promesa ku el a hasi pa duna su yunan e tera nobo, e shelu nobo, e tin ki duna nan. E ora ta yega ku e tin ki bai duna nan esaki. Anto promé ku e momentu yega, e ta yama nos. Anto e ta bisa nos, Kiko lo pasa ku esnan ku risibí e marka di e bestia ku bai kontra di dje? Revelashon 14, 9 te 12, e ta bisa lo siguiente, I un otro angel, un di tres, a sigui nan, bisando na bos haltu, Si un hende adorá e bestia i su imágen, i risibí un marka na su frente òf na su man, e ta sigui bisa nos, e tambe lo bebe di e biña di e furia di Dios, ku ta wòrdu bashá puru den e kòmchi di su rabia, i e lo wòrdu tormentá ku kandela i suafel, den presensia di e angelnan santu i den presensia di e Lamchi. I e huma di nan tormenta ta subi bai ariba pa semper i semper, i nan no tin sosiegu di dia ni anochi. Esnan ku ta adorá e bestia i su imágen, i tur ku ta risibí e marka di su nòmber, ya ta bai wòrdu tormentá. Anto kiko Dios ta mustra nos aki nana? Dios ta spierta bo promé ku e kos yega. Ke men esaki ta demostrá e amor ku Dios tin pa ku hende. Promé ku e sentensia trai, Dios ta spierta bo pa bo no risibí e marka di e bestia aki. Pa bo no kai den eror, pa bo no kai den engaño. Anto e ta sigui bisa nos, Ata aki e perseveransia di e santunan, ku ta warda e mandamentunan di Dios na i nan fe den Hesus. Ke ben di Dios su palabra, Dios ta papia asina kla ku hende, pero e problema di gran mayoria di ser humano, di hende, ta esaki, ku nan ta defendé religion, ku nan ta defendé ministernan, pastornan, defendé lidernan. Mi amigunan, salbashon, Dios ta papia atraves di su Palabra, e ta duna nos tur instrukshon, tur siñansa. E ta klara nos ku esaki. Abo i ami mester bira siguidor di Kristu. Siguidor di Kristu kier men di sigui su Palabra manera e ta instruí. Pero e desishon ta den kada un di nos su man. Hesus stima bo? Sí, e stima bo. Pero si bo no entregá bo bida na dje pa siguiele, ta konsiente, te bai tin problema ku bo. Anto mi amigunan, mi ke bisa bo ku e enemigu ta trahando di tal manera, poko poko e ta serando e mundu den un kren. Serando e mundu den un kren ta hibando e hendenan na tal sistema pa bai forsa hende pa ador'ele. Anto e podernan di tera, podernan humano, e ta usando nan pa bai obliga nos. Anto e poder humanonan ta ken nan ta? E gobernantenan. Tur tempu ku diabel a persiguí e yunan di Dios, el a usa e poder di e gobernantenan. Awe ta bai hasi mesun kos. Ta alerta. Pone bo di akuerdo ku Dios. Bo ta bai bira un testimonio dilanti di algun di e gobernantenan pa kousa di Kristu. Algun di nan lo kombertí i hala bini na Kristu. E seyo di Dios i e marka di e bestia. I e marka di e bestia ta biniendo poko poko pero sigur. E ta yegando na su momento. I Dios ta bisa nos, ya, kiko lo pasa ku esnan ku risibí e marka di e bestia? Nan lo bebe di e biña di e furia di Dios. Den otro palabra, e furia di Dios ku ta kontra di e siñansa kontrali, ya, Dios tin un sentensia pisá kontra di dje. Si bo keda tene na dje, ta konsiente, bo tambe lo bebe di e furia di e rabia di Dios. Hesus no a bin pa kondená hende. E no a bin pa benta hende pa bai pèrdí. El a bin pa salba hende. Anto kiko Hesus a hasi? Permití su úniko Yu, ku ta Kristu Hesus, muri na abo i ami su lugar. Kiko bo ta hasi ku e gran salbashon aki? Ken ta esnan ku Dios ta invitá pa warda e Sabat i pa forma parti di su kas? E ta bisa nos den Isaías 56, 2 te ku 7. Bendishoná, Señor ta bisa. Bendishoná ta e hende ku ta hasi esaki, i e yu di hende ku ta tene na dje, ku ta warda dia di sabat pa no profané, i ta wanta su man pa no hasi malu. No laga e stranhero ku a uni su mes na Señor bisa, Seguramente Señor lo separá mi for di su pueblo. Ni laga e eunuko bisa, Mira, mi ta un palu seku. Pasobra asina Señor ta bisa, E eunukonan ku ta warda mi sabatnan, ku ta skohe loke ta agradá mi i ta i ta tene firme na mi aliansa. Eseinan lo mi duna un rekuerdo, Señor ta bisa, den mi kas i paden di mi murayanan, i un nòmber ku ta mihó ku esun di e yu hòmbernan i e yu muhernan, lo mi duna nan un nòmber eterno. ku lo no wòrdu kòrtá kitá afó. Tambe Señor ta bisa, E stranheronan ku uni nan mes ku Señor pa sirbié i pa stima e nòmber di Señor i pa ta su sirbidornan, kada un ku no ta profaná dia di sabat i ta tene firme na mi aliansa, Señor ta bisa, eseinan lo mi hiba na mi seru santu. Lo mi hasi nan kontentu den mi kas di orashon. Nan ofrendanan kimá i nan sakrifisionan lo ta aseptabel riba mi altar, pasobra mi kas lo wòrdu yamá kas di orashon pa tur pueblonan. Na tur esnan ku ke, no solamente e hudiunan, na tur esnan ku ke, Señor lo bendishoná nan ora nan ta sigui Dios su paso manera Dios ta instruí atraves di su Palabra. Dios ta papia kla. I Dios ta sigui papia kla. Dios ta habri nos entendimiento, e ta habri nos huisio pa nos por kapta, pa nos por komprondé, pa nos por siguié. E enemigu lo bira furioso kontra bo, trata na brua situashonnan, pero ora bo sa ken bo Dios ta, ora bo konosé Dios su promesanan, ora bo para firme pa Dios, mi amigunan, Dios ta sali semper na defensa di su yunan. I Dios ta sigui bisa nos, Kiko mi mester hasi? Amigunan, bendishoná Isaías 56, 2 ta bisa, ta e hende ku ta hasi esaki, i e yu di hende ku ta tene na dje, ku ta warda dia di sabat pa no profané, i ta wanta su man pa no hasi malu. Dos Pedronan 5:29 ta bisa lo siguiente, Hesus stima humanidat. Hesus stima hende. Manera tin bia mi ta tende algun hendenan ku ta kuida pa muchanan, nan ta bisa kuantu kos nan ta hasi pa e muchanan pasobra nan stima e muchanan. Nan ta duna nan bida pa e muchanan, pa trata pa e muchanan ta bon kuidá, bon tratá. Hesus a duna su bida pa nos. El a stima nos ku un amor eterno. E ke salba nos. Hesus ke pa nos bira bin na dje. Hesus ke pa nos hala bin na dje. Hala na Hesus ta hala na su palabra. Pero e desishon ta den bo man. Hopi awe ke sigui Hesus si den nan kominensia. No bente salbashon aki afó, mi amigu, si no hala na Hesus. E mundu ta bai para aktualmente na un grens. E wardadornan di sabat i e wardadornan di djadumingu. E wardadornan di sabat ta esnan ku ta sigui Dios segun su palabra. Esnan ku ta birando ya meimei dje pueblonan lo wòrdu saká. E wardadónan di djadumingu ta esnan ku ta adorá Satanas. E ta duru pa bisa. E ta duru pa papia. Pero e palabra ta bisa kla, mi amigunan. Señor a bisa, E pueblo aki ta ora mi ku nan lepnan, pero nan kurason ta leu for di mi. Ta en bano nan ta adorá mi. Dikon Hesus a bisa e kos ei? Dikon el a ekspresá e palabranan ei? Pasobra e hende ke hasi su mes wel, bisando ke ta sirbiendo Dios, meskos ku Kain i Abel. Dios a bisa mester sakrifiká e lamchi ku ta representá e lamchi ku tin ki bini ku ta Kristu Hesus. Abel a skucha na Dios. El a pone den obedensia na Dios segun Dios su mandato. El a sakrifiká e lamchi. Abel den su kominensia di no, mi ta sakrifiká e mihó frutanan di mi òfi. Dios mester aseptá nan. Dios a rechas'é. Dikon Dios a rechas'é? El a hasi algu ku Dios no a ordená. Awe ta mesun kos, mi amigunan. E sabat i e djadumingu, Dios a ordená e sabat pa kòrda e dia di sabat pa tenel e santu. Pero kiko ta pasa? E gran mayoria a bisa, No! Nos ta tene djadumingu, pasobra Hesus a resusitá einan. Dios no a duna outorisashon pa hasié. Si Dios a duna outorisashon, lel a skibié, Señor Dios no ta hasi nada. Sin ku revelá su konsehonan sekreto na su sirbidónan e profetanan. Mi amigunan, ta p'esei Pedro a bisa e palabranan aki. Den Echonan 5:29, e ekspreshon ku Pedro a duna aki, i nos ta les'é i nos ta mira kon nan a para pa Dios. Pasobra semper tin e poder kontrali ku ta trata na oprimí hende, persiguí hende pa hende desviá for di e kaminda di Dios. Anto Pedro a kontestá nan i e apòstelnan a kontestá i bisa, Nos mester obedesé Dios mas ku hende. Mi amigunan, Hesus a bini ku un propósito pa duna abo i ami bida eterno. Anto e bida eterno ku el a bin duna nos, el a bini na nos lugar, el a muri na nos lugar, ya, pa duna nos e fair chance pa hala bini na dje. Anto e amor eterno ku Dios a duna mi, ora mi mira kuantu Hesus a stima mi, mi ta entregá mi mes na dje i sigui su pasonan. E desishon ta na bo awe. Kiko bo ta hasi ku Hesus aki? E stima bo. Bo ta dispuesto na entregá bo mes na dje i sigui su pasonan? Dios bendishoná bo i Dios yuda bo awe. Tende na loke ku Dios ta bisa bo. Skucha bon na loke ku Dios a bisa bo. No bai pa defendé religion. No bai pa defendé ministernan. No bai pa defendé lidernan. Wak bo salbashon. Pasobra e salbashon aki, si bo pèrdè, bo ta pèrdè pa semper. Ku Dios bendishoná bo. Ku e pas di Dios por deskansá riba bo. I ku bo por bira un hòmber òf un muher. Ku bo por bira un mucha hòmber òf un mucha muher ku ta skudriñá e Palabra di Dios i Dios lo bendishoná bo ku su bendishon eterno. Ku e pas di Dios deskansá riba bosonan.